Heddiw, mae Daniel a'i chwaer Leia yn ymweld â sêl cist car draw yn falu Ynys Môn mwyn chwilio am hen fideos i'w hychwanegu at y casgliad enfawr sydd gan Daniel adra. Mae'r obsesiwn efo'r fideos mynd yn ôl mor bell dwi'n cofio. Ella, herwydd pan oedden ni'n blant, so oedd Daniel methu mynd allan i chwarae, a oedden ni'n mynd allan i cael swings. Yn tŷ oedd o, oedd o'n saff iddo fo mynd allan. Felly, siwr gwasio fideos neu ella chwarae seiga, dyna di'r ddau beth mae'n neud. I'r dydd, yr un games, yr un fideos mae'n gotchad. So mae'n mynd, wel mae'n 25 wan, siwr bod hyn yna ys dros 20 mlynedd. Anything there? No. No? Mae Daniel ymhlith yr un o bob cant o'r boblogaeth sydd wedi effeithio gan anhwylder sbectrwm awtistiaeth. Rhan o'r cyflwr yw bod Daniel yn mynnu dilyn yr un arferion ers pan oedd o'n blentyn. Ti'n gallu prynu nhw dim mwy, so dyn nhw'n wneud nhw, dyn nhw'n cynhyrchu nhw, DVDs, dim bob dim. Ond fe dim egluro neu rhesymu hynna i Daniel. Felly, ca boots neu eBay, dyna di'r llefydd da ni'n gallu ffeindio'r hen bethau yma. Mae mynd o gwmpas y stondina yn cymryd amser, gan bod Daniel yn mynnu chwilio'n drylwyr am y fideos. Have you got any videos? Have you got any videos? Have you got any videos? VHS? Fideos? Ie, dechrau hen fideos. Mae fideos yn bryn, ond mae Leia wedi chwyddo ffeindio llon stondin ohonyn nhw, ac mae Daniel wrth ei fodd. Oh! Wow, mae'na llwyth o fideos o yma. Yes. Only loads. Anything there? No. No? Not the Jurassic Park. Okay, we'll go to the next one. Yes. Mae'r sbectrwm awtistiaeth yn eang iawn, ac mae effaith y cyflwr yn amrywio o berson i berson, weithiau'n ddwys ac weithiau'n ysgafnach. The British Garden Birds. Ooh. Yes, I think I should try this. From David Attenborough. Oh, wow. Mae'n eitha eclectic, ti'n y mix o bethau mewn brynu. Dance with the Teletubbies. Hwna'n un da, yndi? Yep. Heddiw mae wedi prynu fideo am adar. So sgynno fam diddordeb mewn adar. Mae o'n ofyn adar, wel, pigeons yn enwedig. Oh, no, not the pigeon on the roof. I hate that on the way. Oh, It's far away, it's far away. A siŵr o fa munud, ie? Ah, yeah. Oh, it's gone. Hwrei! Oh, mae di mynd. Da, di mynd. Yn eistedd yma ta, ie? Yeah, the green chairs. Green picnic table and chairs. Oh, right, plastic teacup it is. Oh, no, the pigeons. Ah, look out! Oh gosh, they look at pigeons. Oh, the annoying pigeons. Mae nhw di mynd dan. Well, we've had a lot of fun with that. Have we? Yeah. Good day? Yeah, just a good day indeed. Diwrnod da. Well, it's been a pleasant day. Ni'n ôl i'r car rwan, ie? Yeah, back to car. Back to the car.